Pamiarsa, nyanggra Galungan umat Hindu kaaptiang sida masang penjor anutin dasar sastra agama Hindu sane sampun katamiang, inggih punika ring rahina penampahan Galungan. Piteket inucap kawedarang Ketua Parisada Hindu Dharma Indonesia PHDI Kota Denpasar, I Made Arka. Manut I Made Arka, ring era globalisasi rauh mangkin, kantun kapanggih galah sane mabinayan antuk nancepin penjor ring tengahing kramane, wenten sane masang ring Redite, Soma miwah Anggara, pinaka Lembaga Keagamaan Hindu, PHDI, anutin saking sumber-sumber sastra sane sampun ngunggahang galah antuk nancepin penjor, dane maosang, uger-uger inucap sakadi sane munggah ring Lontar Sundarigama, Lontar Jaya Kesunu, saha Lontar Tutur Gung Wesi, sane maosang masang penjor kamargiang ring rahina Anggara Wage Dungulan utawi ring rahina penampahan Galungan. Dane ngwedarang, penjor nenten wantah hiasan Galungan, sakewanten madue semertin cihna Naga Basuki utawi giri sane suci, pralambang kasukertan, kaslametan, majeng kauripan ring jagate. Apa aja sih isinya? Nah, ini harus betul-betul hasil bumi sebenarnya. Kita menggunakan penjor itu pala bungkah, pala gantung. Jadi, kita hasil tanaman yang kita persembahkan kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa agar bisa kehidupan kita menjadi lebih makmur. Nah, itu tujuan penjor. Nah, bagaimana terkait dengan pemasangan penjor? Pemasangan penjor itu sesuai dengan Lontar Sundarigama dan Jaya Kesunu, itu pemasangan di sebelah kanan pintu masuk kita. Nah, bagaimana pintu masuk kita? Berarti ketika kita keluar dari pintu masuk kita, itu sebelah kanannya harus dipasang penjor. Nah, itu mencirikan bagaimana kita sesuaikan dengan lontar-lontar yang memang sudah saya sebutkan tadi. Lianan punika, sarana sane kawenten ring penjor taler madue semertinnyane, sakadi tiing nglengkung madaging hiasan busung miwah madaging asil jagat, sakadi padi, jagung, miwah buah-buahan, samian pahan inucap, cihna rasa angayu bagia majeng Ida Sang Hyang Widhi Wasa ring sajeroning asil gumi sane kapica. PHDI Kota Denpasar taler ngaptiang samian umat sadarma mangda masang penjor anutin galah sakadi sane munggah ring sastra Hindu, inggih punika rahina Anggara Wage Wuku Dungulan, mangda pamargin Galungan anut adung sareng agama, adat, tur budaya Bali sane katamiang olih para leluhure. Hendra, Bali TV.